Atisisire katundu timafuna tikapereke chikalata ndiye macheya athu nawonso amene akumpoto kuno sakugwira ntchito, sakutithandiza iwo. Takulandirani pamene tikukamba za mademo akuzomba, nawonso ku Mzuzu anthu kumeneku kukuchitika zinthu zodabwitsa kwambiri chifukwa nakonso malonda sanayale. Kukumveka mphekesera yonena kuti mademo atha kuyamba nthawi ina iliyonse, koma uyu ndi mvenda mmodzi amene amayala nsapato mmenemo akulongosola kunena kuti akuluakulu awo amavenda kumeneku analesa mademo. Zikuoneka kuti anthu amenewa anadya ndalama pamene mtsogoleri anawayitana wa dziko lino kuti akakumane nawo, kotero analesa mademo amenewa. Koma awa akunena kuti zikuwapweteka kwambiri chifukwa zinali zoti akadandaule, akapereke madando. Ndi pamene tikuona kuzomba kwa chema, nakonso ku Mzuzu kukuoneka kuti kutha kuchema nthawi ina iliyonse chifukwa pakuoneka kuti anthu adakali tcheru. Ndipo mu mzinda umenewu akuti mwabweranso apolisi ochuluka kwambiri wa Mzuzu, mwabwera apolisi ochuluka ndipo akuyenda pena paliponse. Tatiyeni tikhale limodzi tione kuti kodi mmadera mmenemu muli zotani, koma padakali pano nkhani yayikulu ndi imeneyi. Tatiyeni timumveni mkulu ameneyu mukulongosola kwake makamaka pa nkhani yokhuzana ndi akuluakulu a mavenda mu mzinda wa Mzuzu. Atisisire katundu timafuna tikapereke chikalata ndiye macheya athu nawonso amene akumpoto kuno sakugwira ntchito, sakutithandiza iwo ngati atsogoleri amene tinayika kutsogolo, koma sakupanga chilichonse. Khala ngati mavenda akunoko, akuluakulu akunoko ndi azipani, chipani chimene chikulamula ambiri mmene tikuonera. Ndiye ifeyo ayokhuzidwa ndifeyo, ife okhuzidwa ndifeyo anthu. Ine ndine ana awiri ndikupita ku sukulu, ana akupita ku sukulu pano, kunena panopa sakupita. Buledi weniweni 2000 chakuti buledi top 4000 6000 buledi, eh? Atisisire katundu kodi ovota tu ndife iwo ngati ali ndi voti imodzi, ama atsogoleri athu nafe inenso ndili imodzi. Palibe mmene ali Malawi muno amene ali mavoti awiri. Azatifuna ndipo atifuna miyezi yake ndi iwiri itatu imene ikubwerayo etu. Akuti voti wina aliyense ali nayo imodzi, aliyense ali ndi voti imodzi, palibe amene ali mavoti awiri. Ndiye iwo ngati alandira ndalama nkumaganiza zonena kuti azawinisa chipani cha MCP akunama kwambiri chifukwa wina aliyense amakhala ndi voti imodzi imodzi. Komanso pakakhala kuti pali nthawi ya kampeni ikabwera akuti muwafuna anthu amenewo amene mukuwapondereza. Nde kumeneko ndikuyankhula kwa mmodzi mwa anthu ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu. Nde tazimvera tokha pamenepo. Kwa anthu amene mukutipeza kumene, pempho lathu ndi lomwe lija, subscribe to the channel. Nkhani zilipo zambiri pano tikhale tikukuponyerani kufikira nthawi ina. Tatiyeni tikasakesake nkhani zina tibwere nazo pano inu muone. Atisisire katundu timafuna tikapereke chikalata ndiye macheya athu nawonso amene akumpoto kuno sakugwira ntchito, sakutithandiza iwo ngati atsogoleri amene tinayika kutsogolo, koma sakupanga chilichonse. Khala ngati mavenda akunoko, akuluakulu akunoko ndi azipani, chipani chimene chikulamula ambiri mmene tikuonera. Ndiye ifeyo ayokhuzidwa ndifeyo, ife okhuzidwa ndifeyo anthu. Ine ndine ana awiri ndikupita ku sukulu, ana akupita ku sukulu pano, kunena panopa sakupita. Buledi weniweni 2000 chakuti buledi top 4000 6000 buledi, eh? Atisisire katundu kodi ovota tu ndife iwo ngati ali ndi voti imodzi, ama atsogoleri athu nafe inenso ndili imodzi. Palibe mmene ali Malawi muno amene ali mavoti awiri. Azatifuna ndipo atifuna miyezi yake ndi iwiri itatu imene ikubwerayo etu.